Perkenalkan, inilah Sig Sauer P365, pistol semi-otomatis yang sangat populer di kalangan pengguna sipil maupun penegak hukum, terutama untuk keperluan concealed carry atau bawa tersembunyi. Pistol ini berbentuk mini yang hanya memiliki panjang yaitu 147 mm. Selain itu, pistol ini juga dibekali dengan magazine yang mampu menampung peluru berkapasitas 10 butir berkaliber 9 x 19 mm.